spot beli bis guys. Wih, mewah kan? Nah, biar iki apa ono lang iki lho sing garai. Oh, ono lang iki lho iki. Raja wae ora lang. Mlayu ngono kabeh kae. Ada obrakan guys. Nah, ini tim penghabisan kangkung guys. Ini pembasmian kangkung sayur. Tidak melalui izin yang resmi guys ini guys. Dan ada juga yang pornografi burung mandar guys. Dan ini ada target 1. Wah, kena lari guys. Terkena sayapnya. Oke guys, kita mau ngambil buruan. Edisi hari ini kita itu mencari burung rawa guys. Cuman spotnya ini lokasinya agak susah. Nah, itu guys, seluruh guys, apa guys? Seluruh guys ini guys, serok guys. Serok gu. Sabut guys. Ya, ini guys namanya burung Mukamat mandar guys. Oh, ini guys, burung mandar guys. Dapat 1 guys. Nah, ini guys. Dapat 1 guys. Mandar guys. Orang kena gulung. Coba dikorok. Nah, ini guys. Oke guys. Ojo dikorok bang, ojo bacok bang. Oke guys, ini mengambil buru yang kecil ini tapi kabur terus guys. Nah, mau diambil guys. Ya Allah. Loh guys. Ini burungnya sih nggak besar guys. Tapi ikannya itu rasanya gurih guys. Pol, mantap gini guys burung ini guys. Nah, dapat poin 2 guys. Ini guys. Oke guys, kita lanjut lagi guys sambil lihat pemandangan di sore hari ini. Kita masih di tempat yang kemarin karena kemarin tuh berangkatnya ke sorean guys. Jadi kita itu nggak sempat mencari buruan, cuman ngecek lokasi aja guys. Dan ini manuknya guys. Nah, ini manuknya. Tapi bukan burung itu loh. Ini kalau burung tuh kan artinya banyak guys. Ini yang namanya burung mandar. Nah, kepala merah ini. Ini yang dicari-cari di kampung sini guys. Yang sering dicari sama petani-petani di Lamongan sini. Karena ini dijual ini sangat mahal guys harganya guys. Satuan tuh. Piro guys? 7.000 guys. Kok murah guys? Wah, ini yang suka mencari ini. Nah, ini alatnya yang kalau buat nyari malam ini. Iya, ini alatnya. Ngemplung guys. Nah, itu. Oke guys, kita lanjut lagi guys. Karena tadi agak ada gangguan sedikit karena jalannya tuh kandas guys. Kayak judul lagu kandas gitu loh guys. Ini lagi mencari burung teruk kalau di sini namanya. Nggak tahu kalau di tempat dulur-dulur itu burung apa namanya. Sejenis. Nah, ini Pak. Ini lur, iki manuk elek kene jengene manuk teruk lho. Nah, iki lur manuk teruk iki. Nek ning ngene sampean apa jenenge? Silakan jawab di komentar ya, lur. Saling bertukar pengalaman nama-nama burung. Iya, lur. Oke, lur, kita lanjut, lur.
masih bersama Bang Tiger lur. Rokok terus. Kalau di sini tuh, guys, blipis guys, aduh guys. Karena spotnya ini agak susah guys. Dan kalau ndeleki manuke iku yo, duh guys, kabur kabeh guys. Blipis tok guys. Belum rezeki guys. Aduh, hancur guys, hancur. Satangnya ini loh, selotangan guys. Lah, yo guys. Guys, kabur kabeh guys, mana guys. Hancur lur. Iya lur. Kepiye lur iki lur, manuke kok berkabeh lur. Aduh. Cepet guys. Duh, selurup guk keadaan itu. Waduh guys, selurup guys, mana guys. Selurup nanti guys, ngisore guys. Delek guys, ngisor guys. Ada selurup guys. Kena apa nih, Bang? Dasit apa nih, Bang? Selurup ngisor mungkin. Saya kalem-kalem kok diterak guk. Kiri ngarep pas ini. Saya tak encengi, saya kalem. Tak encengi sih. Teguk surung seluruh mungkin lho. Kan Anda asik serempet masuk. Edisi berburu hari ini kita alhamdulillah mendapat 4 poin burung mandar. Dan kita akhiri perburuan hari ini karena hari sudah semakin sore, perjalanan kita masih jauh. Ini guys, poinnya guys, tunjukin guys. Mantap guys. Ini guys, poinnya guys, ini burung mandar guys. Nih. Oke guys. Sampai berjumpa episode selanjutnya. Dan jangan lupa subscribe dan like. Oke guys, terima kasih. Assalamualaikum. Edisi berburu hari ini kita alhamdulillah mendapat 4 poin burung mandar. Dan kita akhiri perburuan hari ini karena hari sudah semakin sore, perjalanan kita masih jauh. Ini guys, poinnya guys, tunjukin guys. Mantap guys. Ini guys, poinnya guys, ini burung mandar guys. Nih. Oke guys. Sampai berjumpa episode selanjutnya. Dan jangan lupa subscribe dan like. Oke guys, terima kasih. Assalamualaikum. Pak D. Gelane Pak D. Ayo. Pira Pak D? Nyolat Pak D. Dasing lu Pak D. Dasing lu Pak D. Ayo Pak D. Oke guys. Apa guys? Teruk. Burung mandar guys. Ah, ndak sedu. Jebol. Oh, kan. Sak wonge. Sak wonge. Ya. Oke guys, poin berapa guys? Hilang dah matanya. Mantap guys, mantap. Mancal guys, manuke guys. Kasih. Manuke mancal guys lu guys. Mantap guys. Dulu guys, tak dulu gua guys. Musuh kan enggak macet nakodai. Ini guys. Master berburu guys ini guys. Cuman sekarang Ali apa gitu nih? Ali ibadah sekarang guys. Ali profesi jadi tukang apa? Tukang satang guys.
Maklum guys, wong desa guys, wis ngene iki satang-satang guys. Dadi kodi guys. Kode-kode kae. Iya guys.